Herkese merhabalar. Eser'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizler için muhteşem bir tatlı tarifi hazırladım. YouTube'da ilk ve tek olan tarifimi buyurun nasıl yapmışım hemen başlayalım. Yoğurma kabımın içerisine 3 su bardağı un ilave ettim. Orta kısmını havuz şeklinde açıyorum ve içerisine 1 su bardağı ılık su ekliyorum. Spatula ile dikkatli bir şekilde karıştırıyorum. Herhangi bir tuz veya şeker ekleme gibi bir durumumuz olmayacak. Hamuru bir miktar spatula ile toparladıktan sonra elle yoğurma işlemine geçiyorum. Hamurun kıvamını ayarlamak için çeyrek su bardağı su aldım. Şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar daha ilave ediyorum. Ve yoğurmaya devam ediyorum. Hamurum homojen bir kıvam alana kadar yoğuruyorum. Bu arada kanalıma ilk defa gelen arkadaşlar kanalıma abone olup destek verirlerse sevinirim. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Hamuru güzelce yoğurdum. Size şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Yumuşak güzel bir hamurumuz oldu. Hamuru toparlayıp yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Ve üzerini temiz bir bezle kapatıp 20 dakika dinlendiriyorum. Tatlımızın şerbeti için tencerenin içerisine 3 litre su, 2,5 su bardağı şeker ve 1 büyük yemek kaşığı dolu olacak şekilde üzüm pekmezi ekleyip karıştırıyorum. Yaklaşık 2-3 çorba kaşığı pekmeze denk geliyor. Şerbeti güzelce karıştırdıktan sonra ocakta kaynamaya bırakıyorum. 20 dakika dinlenmiş olan hamuru masaya alıyorum ve 4 parçaya ayırıyorum. Daha sonra da her bir parçayı una buladıktan sonra fazla olan parçaları borcamın içerisine tekrar alıp üzerini kapatıyorum ve kenara alıyorum. Birinci parçadan şekil vermeye başlıyorum. Şekil verirken kolaylık olması için altında herhangi bir un kalmasın ki hamurumuzu rahat bir şekilde büyütebilelim. Hamuru gördüğünüz gibi rulo olacak şekilde büyütüyorum. Hamur bitene kadar aynı şekilde büyüttüm. Gördüğünüz gibi inceliği bu şekilde olacak. Hamurun yapışmaması için altına ve üstüne bolca un serpiştireceğim. Hamurları öncelikle aralıklı olarak diziyorum. Hamurların bir kısmını dizdikten sonra üzerine un serpiştiriyorum ki yapışma olmasın. Daha sonra da unun her tarafa gelmesi için hamurları sallıyorum. Hamurların tamamını unlayıp dizdikten sonra kesme işlemine geçiyorum. Keserken bıçağa yapışmaması için unluyorum. Fazla un kullanmanızda bir sakınca yok. Daha sonra unu eleyeceğimiz için herhangi bir sorun olmayacaktır. Gördüğünüz gibi küçük küçük doğrayarak hamura şekil veriyorum. Bu aşamalarda unu bolca kullanalım ki hamurumuz yapışmasın. İlk bezeyi tamamen doğradım. Gördüğünüz gibi herhangi bir yapışma olmadı. Un ekleyip hepsini harmanlıyorum. Ve tepsimin içerisine alıp kalan bezeleri de aynı şekilde hazırlıyorum. Hamurumuzda fazla bulunan unu eleyerek azaltıyorum. Bir yandan tenceredeki şerbetimiz kaynıyor. Tarifimde kullanmış olduğum malzeme listesini açıklama bölümüne ekliyorum. Kaçıran arkadaşlarımız oradan bakabilir.
Hamurun tamamını eledim. Yaklaşık 1-2 yemek kaşığı kadar içerisinde un kaldı. Bu da kıvam vermesi için olması gerekiyor. Kaynamış olan şerbetin içerisine hamurun tamamını döküyorum. Ve daha sonra güzelce karıştırıp kaynamaya bırakacağım. Tekrardan kaynamasını bekliyorum. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte 30 dakika boyunca kaynatmaya bırakacağım. Bu aşamada öncelikle köpüklerini almıyorum. Pişmeye yaklaştıkça köpüğü kenara geliyor. Gördüğünüz gibi tatlımız pişmeye başladı. Kenara gelmiş olan köpüğünü alıyorum. Ve 30 dakikanın sonunda artık tatlımız hazır. Hemen ocaktan alıp sizlerle sunumunu paylaşıyorum. Kıvamı bu şekilde olmalı. Donduktan sonra kıvamlı bir tatlı haline geliyor. Tatlımı hemen sunum kaselerine paylaştırıyorum. Tatlımı kaselere paylaştırdıktan sonra üzerini süslemek için dövülmüş ceviz kullanıyorum. Sade olarak da sunum yapabilirsiniz. Her türlü haliyle çok lezzetli oluyor. Bütün tatlılarımı hazırladıktan sonra sizlere şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi gayet kıvamlı bir tatlı oldu. Şu an ılımış durumda ve kıvamı bu şekilde. Az malzemeli ve çok lezzetli bir tatlı oldu. Eminim ki sizler de çok beğeneceksinizdir. Kesinlikle denediğiniz zaman bana hak vereceksinizdir. Deneyen arkadaşların yorumlar kısmında yorumlarını bekliyorum. İster ılık olarak, ister sıcak olarak tüketebilirsiniz. Her haliyle çok lezzetli oluyor. Bugünlük de bir tarifimin daha sonuna geldim. Umarım çok beğendiğiniz bir lezzet olmuştur. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bildirim zilini aktifleştirerek paylaşımlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Farklı ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.